On my people, my name na Uwa. For this video, I wan talk about the reasons why dem no dey open Posta Pay or anything about Posta for some Nigerians and the solution to the problem. Because when I first hear the news, the thing even scratch my ear. E dey somehow. I come say, why this thing be like this? So I follow person go do open Posta Pay. When we reach there, they start dey do the thing for computer. E get where e reach, e come by itself block automatic. I come ask dem say, why this thing be like this? They no fit give me the real answers why e dey be like this. They themselves, they say they even surprised say e block. I follow another person go, the same thing. They do am reach some extent, e still by itself block. They no fit still give me the reason to the problem why e be say e dey block. But today, I get good news for una because according to my investigation, I come still dey call them to know the reason why. I don get the solution to this problem. But before I start, if you never dey follow me for Facebook, you never subscribe to my YouTube channel, I beg dey follow me for Facebook and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to touch that, click that notification bell so that anytime I upload or post any video, una go see am for una notification. So wetin be the reason why Italian government come block, dey block some Nigerians to open Posta Pay? Number one na the fraudulent acts. Because Nigerian government don, sorry, Italian government don find out say certain communities, certain set of people, we Nigerians, some Nigerians, not be everybody, dey use postal account, things under postal, take dey do pickup for Italy. Una understand, for instance, say people wey dey Nigeria dey throw stone here. So they dey find who go help them do pickup for here for Italy. So, and they dey use postal account take dey collect this money, dey do this pickup. So now the first reason wey be say they dey block am say some Nigerians no fit open Posta Pay for Italy. Number two reason wey be say they no dey open Posta Pay for some Nigerians na be say maybe you get postal account, you dey always dey send big big money to person another account, or you dey always dey receive big big money for your own postal account. So if they come find out, they come check your data, say they no see reliable source of where you for dey get money, this money. So they come dey suspicious, and e go come make them come dey, na make them come dey block some Nigerians not to open postal account or anything about postal for Italy. But the solution is that if you go post office, according to what they explained to me 2 days ago when I go, when I don finally find the solution. If you go post office, go open account. Sometimes you fit open am, e fit go directly. Like the case where I follow person go. But if you go, e no open, e block as they do the process. E mean say the team, anti-fraud team, dey do investigation on your datas. If they don do their investigation finish, e go take a little while. E fit take 1, e fit take 2, e fit take 3 months to do their investigation. If they find out say everything dey okay, like person wey I follow go, two of them, like person wey I follow go, after 2 months, even when I follow the person go, the person get belle. She wan apply for all these bonuses. So after like 2 months, they even born the pikin. Pikin dey about 3 weeks. So after about 2 months wey she take apply wey no go, we come go back again, we don born the pikin. They come finally do am for am. They come tell us say e mean say the person don, anti-fraud team don control everything finish. The person dey apostle, so they come fit open. The thing no come block again. The person come fit open am. E come dey receive all her bonuses. So na two. And secondly, for those people wey be say you dey always send money go Nigeria, e get some presently, or maybe you dey always receive money through your postal, or you dey always send money. Presently, some people, I know of some people wey be say they no fit send money to go Nigeria again. They no fit send, use am buy something for internet again, but they fit use am pay bill. Because as we come call post office, say why this thing dey happen, they come say na anti-fraud na dey control the person data. They no fit do anything. So the person need to wait. If they don control am finish, everything don dey okay, the thing go open again, e fit use am do anything wey e wan do. So my advice for una be say, if you first try it before, e no open, e mean say anti-fraud dey control your datas. Go again after 2 or 3 months. e fit be say dem go open for you. E fit be say anti-fraud never finish their control, e fit still block again. So e no compulsory say e must go. Some wey I don see, person wey I follow go, e open again. According to post office, another person, e no open, never still open. So another thing, advice wey I wan get for una. If you be the type wey be say person go say, "Help me, I wan send money for your postal," if the money big, so this thing fit affect you. Dem fit block am, dem fit no still block am, because nowadays anti-fraud dey control, especially we Nigerians, because as e don be say we dey use am for fraudulent act, dem dey control us right now. So if you dey send money, you dey receive money, dey very, very careful, because we never know wetin go happen next if they find us guilty for anything wey concern fraud. So make una abeg, make una help me share this video to many people wey need to see this video. And abeg, if you try before, e no go, try do am again. E fit go this time, maybe the control don finish. Thank you all and remain blessed.